Hello, hello, mienh muoz. A'hneiv laengz zingh camv duqv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi naaiv faaux naaiv daaih mangc fiev taux naaiv buonv horpc bun sou oc. Ih hnoi dauh kang video naaiv yie fiev taux ndau wuov, mangc wuov ndau wuov naamh maengc oc, zanc zoih. Fiev taux ndau wuov muoz maengc, fiev taux ndau wuov jiem maengc ziouc muoz maengc aqv. Ih hnoi naaiv yaac fiev da'nyeic kang video naaiv yaac fiev borqv jienv nor mingh oc, taux ndau wuov naamh maengc zanc zoih, fiev taux ndau wuov suiv maengc, ziouc ndau wuov huov maengc, taux liuz taux wuov touv maengc oc. Mangc gaax se mbuo haaix dauh yiem zuqc haaix maengc mienh oc, yiem zuqc haaix haaix nyieqc mbuo se zanc haaix nyungc zoih. Ih hnoi naaiv mbuo mienh muoz dorh nzoih jiex jienv yie fiev naaiv oc. Naaiv se zinh dongh yiem ndau wuov fiev naaiv computer naaiv oc, yiem naaiv maiv dingc naaiv yie mv gaengh zoux in duqv cuotv wuov nzangc. Kangx mbuo muoqv hlo mv dien. Bun ninh yiem 30, 30. Yiem zuqc 35 kamv dorngc gauh bun mangc mv dien oc, gauh hlo naaiv wuov nyei waac-dauh, waac-dauh naaiv. Mv maengc ndau wuov maaih nzangv faaux ndau ga'hlen, mbui daaih lorz mienh muoz, cuotv dangh ninh seng dien oc. Zanc mienh muoz taux naaiv oc, mangc ndau wuov mangc naamh maengc, ndau wuov muoz maengc, mangc gaax ninh zanc haaix nyungc zoih oc, kaax haaix nyieqc ninh zanc haaix nyungc zoih. Kangx suiv maengc, suiv minc, naamh. Mv kang, daauh kang video yie mangc ndau wuov jiem maengc ziouc muoz maengc aqv. Mv kang mangc yaac wuov suiv maengc, wuov maengc ziouc touv maengc mingh. Ndau naaiv cih haac, naamh maengc zanc 40 hnyangx maaz zoih. Cih haac, naamh zanc 45, feix, sic, uv, 40 hnyangx maaz zoih. 45 nienh maaz zoih. 40 hnyangx maaz zoih. Mbuo haaix dauh yiem dongh wuov cih haac naamh aeqv, cih haac wuov hnyangx mienh aeqv oc, ndau wuov suiv maengc mienh aeqv, zanc 45 hnyangx maaz zoih. Cih haac, cih haac, guangc naaiv naamh, cih haac naamh oc. Naamh mbuo zuqc fiev cih haac naamh naaiv. Liuz ndau wuov nyic haac naamh aeqv, zanc 40 hnyangx ngongh zoih. Nyic haac, zanc 40 hnyangx ngongh zoih. Sic nienh, 40 hnyangx ngongh zoih. 40 hnyangx ngongh zoih, nyic haac nyei dorn oc, zanc 40 hnyangx ngongh zoih. Faah haac nyei naamh aeqv, zanc 40 hnyangx ndau wuov lingh zoih oc. Faah haac naamh, 三月, 三月, 三月 zanc 40 hnyangx lingh zoih. 44 nienh. Feix haac nyei naamh aeqv, zanc 40 hnyangx ndau wuov gaengh zoih. Feix, yie, zanc 40 hnyangx. Gaengh zoih. Canh, Canh. Ndau zih haac, fiev dangh aengx jangx, fiev dangh jangx mingh daaih doqc ga'nqaang oc. Wuov taux hmz haac. Nzunc naaiv taux ndau wuov hmz haac oc mienh muoz. Feix haac, hmz haac. Naaiv, yie, yie. Zanc 40 hnyangx dungz zoih. Zanc 40 hnyangx dungz zoih. Cuv cai. Ndau wuov luoqc haac nyei naamh naaiv zanc 40 hnyangx jei zoih. Luoqc haac zanc 40 hnyangx. 40 hnyangx jei zoih. Jei zoih. Jei zoih. Ndau wuov sou guv maaih buatc taux naaiv luoqc hlaax, suiv maengc naaiv taux ndau wuov luoqc hlaax maaih zoih hnangv oc. Ndau wuov 7 hlaax, 8 hlaax, 9 hlaax, 10 hlaax, 11 hlaax, 12 hlaax deix mv buatc maaih. Beiv duqv ninh wuov juangc fai nor yaac mv buatc maaih. Ei naaiv mangc gaax. Ndau wuov naaiv suiv maengc nyei naamh, zih hlaax zanc 40 hnyangx ndau wuov ngongh zoih, zih hlaax zanc 45 hnyangx ngongh zoih. Maaz zoih oc. Zih hlaax zanc 40 hnyangx, 45 hnyangx maaz zoih. Nyic hlaax zanc 40 hnyangx ndau wuov ngongh zoih. Faah hlaax zanc 40 hnyangx ndau wuov lingh zoih. Feix hlaax zanc 40 hnyangx ndau wuov gaengh zoih. Hmz hlaax zanc ndau wuov 40 hnyangx dungz zoih. Luoqc hlaax zanc ndau wuov 10 hnyangx jei zoih oc. Ninh zuqc ndau wuov taux wuov nyei huov maengc, dauh huov maengc naamh se mbuo mangc gaax se haaix nyungc zanc haaix nyungc zoih oc. Kaanx huov minc naamh, huov minc naamh zanc zoih. Yangh ndau wuov naaiv huov maengc yaac maaih yangh ndau wuov feix hlaax daaih mingh. Feix hlaax taux juov hlaax. Haaix dauh gaav laengh yiem zunc deix hlaax maaih zanc oc, yiem zunc deix hlaax naaiv ninh maaih zanc. Feix hlaax zanc 30 hnyangx jai zoih. Sic, yie, sic yueiz. Feix hlaax zanc 30 hnyangx maaz zoih. San si mienh maaz zoih. Haaix zanc 30 hnyangx lungh zoih. Lungh zoih. Haaix zanc 30 hnyangx lungh zoih. 6 haaix zanc 30 hnyangx ndau wuov lingh zoih. Zanc 30 hnyangx ndau wuov lingh zoih. 7 haaix zanc 30 hnyangx ndau wuov gaengh zoih. 30 hnyangx ndau wuov gaengh zoih. Ndau wuov, buov maengc naaiv, buov maengc naaiv naamh 8 haaix zanc 30 hnyangx lungh zoih. 8 haaix zanc 30 hnyangx, 30 hnyangx lungh zoih. 9 haaix zanc 30 hnyangx jai zoih. Zanc 30 hnyangx jai zoih. Jai zoih. Duqv gauh loz. Jai zoih. Taux ndau huov maengc, taux ndau huov maengc oc mienh muoz. Huov maengc liuz taux ndau wuov touv maengc naamh. Touv maengc naamh mangc gaax ninh zanc haaix nyungc zoih. Tuv minc naamh zanc zoih. Zanc zoih. Haaix dauh yiem zoux touv maengc oc, weic naamh se mangc gaax 10 haaix zanc 30 hnyangx maaz zoih. 10 haaix zanc 30 hnyangx maaz zoih. 6 haaix zanc 30 hnyangx ngongh zoih. Zanc 30 hnyangx. fai 10 hnyangx ngongh zoih. 7 hlaax zanc 30 hnyangx mbing zoih. Zanc 30 hnyangx mbing zoih. Zih hlaax zanc 30 hnyangx, 30 hnyangx. Ndau wuov 8 hlaax zanc 30 hnyangx gaengh zoih. 8 hlaax zanc 30 hnyangx gaengh zoih. 9 hlaax zanc 30 hnyangx dungz zoih. Zanc 30 hnyangx dungz zoih. Dungz zoih ziouc ndau wuov 10 hlaax zanc 30 hnyangx jai zoih. 10 hlaax zanc 30 hnyangx, 34 mienh, jai zoih. Laengz zingh oc mienh muoz, naaiv kang naaiv se zanc zoih waac ndau maaih biaa maengx mienh. Jiem muoz suiv horv touv naaic se ninh maaih zanc zoih ninh se liuz aqv, mbiaauc naaiv dorngh aqv. Mv kang video naaiv se buatc jienv ndaauv deix yie dorng yiem naaiv jiex oc. Mienh muoz mangc gaax hnangv, buatc zuov mangc wuov, taux ndau yie fiev taux da'nyeic kang waac maaih taux ndau wuov naamh maeqc ninh tuic zoih oc. Ih zanc naaiv ninh zanc naaic liuz se ninh taux tuic. Mangc gaax mbuo yiem zuqc haaix jangx mienh haaix maengx mienh oc, ninh tuic haaix nyungc zoih oc, tuic mbuo ziex hnyangx zoih se hnangv nor. Yie mv kang naaiv yie se dingh naaiv oc. Buonv sou naaiv se dorng fiev ndau wuov hnangv gorngv mienh muoz hnangv gorngv hnangv gaax dauh oix nongx lai yaac heuc daaih bun yie aqv, gan wuov telephone. Ndau wuov maaih camv buonv sou oc, camv nyungc sou oc, maaih ndau wuov mangc guaix sou oc, ndau wuov fiuv tongh sou, liuz ndau wuov saang guangc baauv, liuz ndau sux cong, liuz camv buonv nyei. M'deix maaih ndau wuov janx-zei nzangc oc, maaih deix mv maaih wuov janx-zei nzangc wuov ninh maaih deix camv nyei lorqc. Mangc gaax mienh muoz nongx daaih lai heuc daaih bun yie oc, gaax wuov số điện thoại 0339 790 614 hnangv nor. Laengz zingh oc, hemx guangc muoz doic yiem ka'nqaang video.